Nej muaj ntau ntau tus niam tsev nug rau kuv hais tias xav xav los kawm koj lub rooj kawm, tab sis tsis paub hais tias tom qab uas los kawm tag lawm es puas tau xa khoom thiab puas tau muag khoom raws li yus lub siab xav, thiab tsis paub ntawv lawm es los kawm tag lawm ua puas tau no yom. Yog li ntawd peb mus noog ua ke ntawm tus niam tsev no seb tom qab uas nws kawm kuv lub rooj kawm tag lawm nws tau muag khoom thiab nws tau xa khoom zoo li cas na. Txij li thaum kws kuv paub koj thiab kuv ntsib koj es kuv los kawm tseem quam kauv rau ntawm koj los no ces kuv yeej pom tau hais tias nws yog ib qhov kev ua tau zoo tshaj plaws thiab nws qhia tau zoo tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej tau xa khoom txhua txhua hnub lossis ib lub hlis li no ces kuv cov hua dab ces nws tau npaum li no na, nws tau npaum li no. Ces nws cov no no ces nws kuj yog cov loj loj no, cov loj loj ces nws muaj ntau ntau daim nyob rau no, ho ib txhia ces nws kuj yog cov me no yom. Ho yav tas los uas kuv tsis tau los tseem quam kauv no ces ib lub hlis ko ces kuv tsuas yog tau xa xws li tias ob daim peb daim tej, ho muaj tej lub hlis no ces nws kuj tsis tau na. Ces kuv kuj pom tau hais tias peb los kawm tseem quam kauv li no no ces nws yog ib qho kev uas zoo tshaj plaws rau peb thiab nws hloov peb lub neej hloov pawv los hov ntau na. Nej leej twg yog tias tsis tau tseem quam kauv thiab tsis tau paub kev muag khoom tseem quam kauv li cas no los nej kuj ho txhob ua siab deb thiab qhib siab los mus kawm rau ntawm tus kwv uas kuv kawm ntawm no na yom. Nws yog ib tug siab dawb siab zoo thiab nws muaj lub siab qhia peb ua tau zoo tshaj plaws. Txawm ruam ruam tsis paub ntawv los yeej ua tau zoo ib yam li kuv ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej tsis paub ib tug ntawv li os, tab sis kuv ua tsaug tshaj plaws uas kuv los ntsib tau nws ces nws siab dawb siab zoo, nws muaj lub tsab peev xwm qhia tau kuv tag kws kuv txawj ua kuv thiab, ces kuv yeej tau xa khoom txhua txhua hnub li no na. Ces kuv cov hua dab no ces nws yog cov kuv xa lub hli no, lub peb hlis no na, ces kuv zoo siab tshaj plaws li. Ua koj tsaug ntau ntau os. Noog tus niam tsev no hais tag lawm koj xav li cas xwb? Yog hais tias hnub no koj yog ib tug uas koj twb los muag khoom twb los ua lag luam ntev ntev lawm tab sis pom tau hais tias koj mus tsis taus li los yog tias koj muag tsis tau khoom li yom, ib lub hlis koj tau ib ob daim li ntawd xwb no ces txhob ua siab deb, qhib siab los kawm kuv lub rooj kawm. Thaum koj los kawm lawm kuv yuav qhia lub tswv yim rau koj yuav ua li cas koj thiaj li paub muag khoom thiab koj yuav ua li cas thiaj li paub xa kom tau koj cov khoom mus kom deb dav thiab kom tib neeg pom koj coob coob thiab koj yuav ua li cas koj thiaj li paub ua kom tau video zoo thiab paub txais tos qhua thaum uas lawv nug txog koj cov tshuaj es koj yuav teb li cas rau lawv kom lawv thiaj li txiav txim siab los yuav koj cov tshuaj yooj yim yom. Ces yog hais tias koj xav kawm thiab no ces sau ntawv rau hauv qab no yom, ces kuv mam li teb rov qab rau koj thiab kuv mam li rub koj los kawm na.